Assalamualaikum. Waalaikum. Salam. Yuk, ado tuan rumahnyo. Siapo kau ni? Cek Daus. Isi, eh? Cek. Cek Daus. B, bacaannyo positif bisnis. Cek, duduk, Cek. Siapo kau ini? Ah, Cek, madak lupo samo aku. Makan, Cek. Amir, Cek. Aku ni kan dak tau dengan kau. Kau tau-tau lah makan di sini. Amir mano? Madak lupo samo aku. Amir yang di kampung kito dulu sekampung, Cek. Yang galak kito mancing uget-uget, gitu, ngerogoh-ngerogoh lele. Oh, Amir Serengo. Ah, mentang lah kayo. Pacak ngato wong Serengo. Cek, bukan ngomong-ngomong, ini rumah kamu, Cek? Kau cak-cak akrab dengan aku. Dulu aku tinggal di Bedeng, haram men tau dengan aku. Aku lah di Citraland ini lah, kau baru pecak ke Pakaman ini. Biaso, Cek, namonyo kalu wong lah jayo tu kan banyak ngaku-ngaku. Termasuk aku. Bukan, Cek, ini, Cek. Aku ni ke sini ni, aku dapet apo? Baco iklan di Facebook. Ujinyo rumah ini butuh driver. Nah, aku kan pengalaman, Cek. Aduh, salah, salah, salah. Dak nyangko ternyata tuan rumahnyo kamu. Ya udah pastilah kamu kan ngejo ke aku kan, Cek, eh? Oh, Cek, ngomong-ngomong, Cek, rumah kamu ni bebesak nian. Apo ni, Cek? Ini ni. Ini namonyo lah, ini ni namonyo Citraland. Di sini, Mir, rumahnyo bagus-bagus. Wow. Pas nian kalu wong-wong cak kami ni tinggal di sini, mohon maaf be. Aku ni bukan sombong. Iya, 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 iya. Ini, Mir, ratusan hektar luasnyo. Wih. Bagus, banyak peminatnyo, nah. Kalu tempat aku ni, Mir, namonyo ini Kaspa at Inari. Wow, namo ini unit kamu ni? Nah, ini nih, Mir, Kaspa Kasa ini luas tanahnyo, Mir, 220 meter persegi. Wow. Luas bangunannyo 208 meter persegi, duo lantai. Terus, Mir, kamarnyo 4 plus 1. Terus ado ruang tamunyo duo ikok. Kamar mandinyo 4 plus 1. Ruang makan. Ado carport, alias garasinyo. Oh. Ah, bagus tak? Bagus, Cek. Ngomong-ngomong, fasilitasnyo Citraland ni, apo dio, Cek? Citraland ini, ya, properti yang paling hebat di Indonesia. Oh iyo, Citraland. Iyo. Fasilitasnyo jogging track, ya dak, kolam renang ado, tempat bermain anak-anak ado, jadi dak perlu lagi keluar. Pecak di depan tadi kau jingok, Iyo, iyo. ado yang roda berputar-putar itu. Apo dio itu, Cek? Wah, tempat permainan itu nah. Nah, Oh, hebat dak? Hebat nih, Cek. Nah, security, Mir, di Citraland ini 24 jam. Wow. Terus CCTV di setiap sudut ado galo. Jadi kalu ado kejadian-kejadian terekam galo, Mir. Wah, saro, Cek, ngejo ke tempat ini, Cek. Oh, maling tu lah kau ini dah. Cek, dapat pot bunga jugo jadilah, Cek, di sini, Cek. Tapi dak pacak, Cek. Ngapo kau nak beli apo? Idak, Cek. Mano, Cek? Dah lah, dak tebeli kau tu. Iyo, yakin aku kamu. Kalu kamu tu, Cek, caknyo tiba-tiba beduit ini, Cek. Nuyul apo, Cek? Eh, kau basing bae ngomong ke aku nuyul. Cek, ayo berangkat. Panas lah mobil. Hah? Panas si mobil? Driver jugo. Suai lah rumah ini. Butuh driver baru. Jauh, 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 jauh. Jauh lah kau sana, jauh lah kau sana. Jauh, lari lah kau.